Ketojenik beslenme sürecimde 10. yılıma girerken bir ay karnivor, sonra bir ayda ketovor beslenmeyi uyguladım. Bu farklı beslenme modelleri enerji seviyelerime, spor performansıma, ruh halime, uyku düzenime ve en önemlisi kolesterolüme, kan değerlerime nasıl yansıdı bu videonun ilk bölümünde tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. İkinci bölümde ise kendim için en uygun olduğuna karar verdiğim beslenme modeline göre planladığım menüyü sadece görsel bir akışla karavanın içinde kamp mutfağında hazırlayacağım. Ketoket Yaso ile sürdürülebilir sağlıklı yaşam tekniklerinde bu hafta beslenme modelleri arasında yolumuza hangisiyle devam edeceğimizi hep birlikte keşfediyoruz. Abone olduysanız hemen şimdi başlıyoruz. Yaşadığım deneyim sonucunda bu videoda derlediğim bilgiler ve paylaşacaklarım tıbbi veya beslenme tavsiyesi değildir. Tamamen kendi tecrübelerim, kendi ölçümlerim ve bedenimin tepkilerine dayalıdır. Kendi kendinize sağlığınızla ilgili denemeler yapmayın lütfen. Her zaman doktorunuza danışın. İlk olarak 3 beslenme planının ne olduğuna bakalım. Birincisi karnivor. Tamamen hayvansal gıda zeminine oturtulmuş, hiçbir şekilde bitkisel besin içermeyen bir beslenme modelidir. Karbonhidrat neredeyse sıfıra yakındır. En temel karnivor beslenmesi su, tuz, et, iç organ eti, hayvansal yağdan oluşur. Baharat dahi yoktur. Tavuk, balık, yumurta, peynir gibi yine hayvansal besinler tercihe ve amaca istinaden eklenebilir. Karnivorun farklı varyasyonları bu besin içeriklerinin dahil edilmesine veya hariç tutulmasına bağlı olarak şekillenmektedir. Özellikle otoimmün ve sindirim sistemi rahatsızlıkları, romatizmal hastalıklar, inflamasyon, gıda hassasiyeti ve benzeri durumlarda pozitif etkileri gözlemlenen bir eliminasyon diyetidir. En yalın tanımıyla ilkel, doğada yaşayan insanın beslenme şeklinin kopyalanmasıdır. İkincisi ketovor, keto karnivor olarak da biliniyor. İkisi bazen karıştırılıyor ama içerik aynı. Yine hayvansal ağırlıklı beslenme fakat bitkisel besin bakımından biraz esnetilmiş hali. Peynir, yoğurt, kefir gibi süt ürünleri tüketilebiliyor. Çok olmamak kaydıyla zeytin ve zeytinyağı da eklenebilir. İstenirse ara sıra karbonhidratı düşük sebze de tüketilebiliyor. Ancak temel mantığı bitkisel besini minimumda tutmak olduğu için pazar tezgahında gördüğümüz bitki sebze gruplarının hiç olmaması amaca daha iyi hizmet ediyor. Üçüncüsü ketojenik beslenme. Bu ikisine kıyasla bitkisel besin tüketimi daha fazla. Yine ağırlık yağda ama zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi bitkisel yağlar kullanılabiliyor. Sadece hayvansal yağ ile sınırlı değil, protein miktarı kişinin aktivitesi doğrultusunda ayarlanıyor ve sebzelerden gelen işlenmemiş karbonhidratlar var. Yani karnivor tamamen hayvansal, ketovor ağırlıklı hayvansal, çok az bitkisel, ketojenik hem hayvansal hem bitkisel. Makro dağılımlarına bakalım. Karnivor hedefinize göre değişmekle birlikte temelde eliminasyon için yaklaşık %80 civarlarında yağ, %20 etten oluşuyor. Sadece kilo verme veya kas koruma hedefleri için oranlar %60-70 civarı yağ, %30-40 civarı protein olabiliyor. Amaca göre profesyonel zeminde oran belirlenmesi en sağlıklısı. Ketovor, keto karnivor, temelde %75-80 yağ, %20-25 protein, %3 civarı karbonhidrat. Burada devreye az önce bahsettiğim üzere süt ürünleri, ayrıca az da olsa zeytin tarzı bitkisel besin girdiği için oradan karbonhidrat geliyor. Yine kişinin hedefi doğrultusunda yağ ve protein oranlarında oynamalar yapılabilir. Ketojenik beslenme ise %70 yağ, %25 protein, %5 sebzelerden gelen karbonhidratlar. 3 beslenme şeklinde de insülin düşük seviyelerdedir. Üçü de yakıt olarak yağları ve ketonları kullanır. Hepsinde ortak tüketilmeyen başlıca şeyler işlenmiş paketli gıdalar, şeker, tahıl, bakliyat ve meyveler. Teoriye bakıldığı zaman gayet basit ve uygulanabilir görünse de pratikte işler öyle yürümeyebiliyor. Şimdi kendi deneyimime geçiyorum. Ketojenik beslenme ile başlayalım. En başta şunu söyleyeyim, benim safra kesem yok. 2016 yılının başında alınmıştı. Aynı yılın Şubat ayında ise günde 7 yumurtayla ketojenik beslenmeye başlamıştım. Ben hiçbir sorun yaşamadım ancak bu kimse için örnek teşkil etmez. Az önce bahsettiğim makro oranları dahilinde
ağırlıkta sebzelerden oluşan salçalı kıymalı geleneksel tencere yemekleri, yine sebze içerikli zeytinyağlılar, farklı çeşitlerde yeşil yapraklardan oluşan salatalar, yumurta olmazsa olmazım zaten, dönemsel olarak da turşu, kefir ve çeşitli peynirler tüketiyorum. Nadiren çiğ kuru yemiş ve ayın belli zamanlarında eğer gerçekten canım isterse bitter çikolata yiyorum. Progesteron seviyesinin ihtiyacı varsa yani. Yıllardır menülerim böyle. Günlük bitmeyen enerjim, spor performansım, uyku kalitem, hayatın dengesiz akışına rağmen yüksek seviyelerde tutabildiğim moralim, hastalanmamam, kan değerlerimde bir sorun olmaması, düşük insülin seviyeleri, yıllardır aynı kilomu hiçbir ekstra çaba göstermeden koruyabilmem ve bunu yağlı lezzetli yemekler eşliğinde sürdürebilmem. Özetle ruhumu, bedenimi sağlıklı hissetmem, ketojenik beslenmenin bana yıllardır sunduğu sayabileceğim başlıca faydaları. Tüm bunlarla birlikte son yıllarda bilinirliği gün gün artan karnivor beslenmesini tamamen aradaki farkı görmek ve deneyimlemek adına yapmaya karar verdim. Sebzelerde uygulanan orantısız tarım ilaçları, nereden geldiği belli olmayan aflatoksin riski altındaki kuru yemişler, baharatlar, sütünün ve dolayısıyla içerdiği kazein proteininin ne olduğu belli olmayan peynirler, lektin ve oksalat içeren sebzelerin tamamı karnivor beslenmeyle hayatımdan çıktı. Geldik karnivor beslenmeye. Az önce ne demiştik makrolara? %80 yağ, %20 protein. Bu şekilde uygulamam gerekirken realitede öyle olamadı. Dezavantajım, birincisi et yemekten hiç hoşlanmam. Anca bir sebze yemeği içinde veya yumurtada kıyma en rahat tüketebildiğim et formu. İkincisi, hayvansal yağı, kuyruk yağını yemeyi geçtim, kokusu bile ağır gelir. Çocukken etin kenarında ağzıma yağı gelse midem kalkardı. O kadar sevmem. Dolayısıyla karnivorda başlıca tüketilmesi uygun olan ne kuzu etini ne de bu beslenmede C vitamini kaynağı olan ciğer gibi organ etlerini yiyemedim. Yiyebildiğim besinler doğrultusunda yapabildiğimin en iyisini yaptım. Başlıca tükettiklerim sade yağ, yumurta, dana eti, kas eti kısmı, organik tavuk, hindi, çok az kemik suyu ve tavuk suyu oldu. En temel karnivor beslenmesinde karbonhidrat yok. Ancak yumurtanın dahil olduğu bir karnivor planı uyguluyorsanız bir miktar karbonhidrat almış oluyorsunuz. Bir orta boy yaklaşık 50 gram kadar yumurtada 1 gram kadar karbonhidrat var çünkü. Çay ve kahve konusuna gelince önerilmiyor. İlla ki içeceğim deniliyorsa 1-2 bardak olabilir ama olmasa daha iyi. Ben her gün sadece 1 bardak filtre kahve içtim sade yağ ile. Onun dışında başka gün içinde çay, Türk kahvesi vesaire tüketmedim. Soda ve su içtim sadece. Yağlı kahveyle yağ makrosunu doldurmaya çalıştım özetle. Baharat neredeyse hiç kullanmadım. Tuz alımıma dikkat ettim. Ketojenik beslenmede aldığım takviyelerin bazılarını bıraktım. Sadece D3, K2 ve magnezyum aldım. Normalde ketojenik beslenmede kullandığım ester C, kril yağı, koenzim Q10 kullanmadım. Bu sisteme göre benim makrolarım ne oldu? %3 karbonhidrat sadece yumurtadan gelen, geri kalan ise %68 yağ, %29 protein oldu. Yağı olması gerektiği oranda alamadığım için tokluk sinyali oluşmadı. Aç kalınca da istemesem de daha fazla protein tükettim ve döngü böyle devam etti. Ortalama 100-120 gram yağ ve yine bu oranlarda hatta bazen daha fazla protein tükettim. Karnivorda temel olarak yapılan bir hata bu, proteini fazla tutmak, halbuki yağ fazla olmalı. Bildiğim, bilinçli hareket ettiğim ancak saydığım sebeplerden dolayı ancak bu kadar uygulayabildiğim bir durum oluştu. Sistemde zaten en basit ve ucuz yakıt kaynağı olan karbonhidratlar yok. Karbonhidrat ortadan kalkınca ne oluyordu? Yağlar devreye giriyor ve karaciğer hem dışarıdan alınan hem de mevcut depo yağlarını kullanarak keton üretiyor. Vücut yakıt olarak yağları ve ketonları kullanmaya başlıyor. Bu kenarda dursun. İlaveten beden siz ne yaparsanız yapın sistemdeki yağ oranını belli bir seviyede tutmak zorundadır. Daha fazlasını yakmaz, bir noktada durdurur. Neden? Yaşamın devamlılığı için kendi faaliyetlerinde kullanır çünkü. Yağ dokusu sadece bir depo değildir. Aynı zamanda yaklaşık 35'e yakın hormon salgılayan aktif bir endokrin organıdır.
Peki yetersiz yağ tüketimiyle fazla protein yiyince ne oldu biyolojik olarak? 4 farklı senaryo oluştu benim için. Tek tek detaylandırıyorum. Birinci senaryo, dışarıdan yeterli yağ alamadığım ve vücudumda ekstra depo yağı olmadığı için beden mevcut minimum seviyede kalan son yağları, en temel yağı yani, sadece kendi hayati fonksiyonlarına ayırdı. Bunu yaparken de yıllardır keto ve spor yapmama rağmen asla gitmeyen ayva göbeğinde kalan son yağları dahi harcadı. Aynaya baktığımda çok mutlu oldum. Oley, indi sonunda, ayva göbeği dümdüz oldu dedim. Ama bununla birlikte ciddi bir enerji düşüşü yaşadım. Spor yapabilmek bir kenarda dursun, günlerce sürekli aç gezmeye başladım. Velhasıl kelam, ortamda enerji için yeterli yağ yok. Buna bağlı olarak keton da yok. Sistem kendine aldı hepsini çünkü. Geriye ne kalıyor? Protein, yani kaslardan enerji üretimi. Bu ne demek peki? Eşittir kas kaybı. Bu noktada elimde net bir veri yok. Keza kas yoğunluğumu ölçtürmemiştim. Dolayısıyla bir varsayımda bulunuyorum. Ancak olasılığı yüksek, sonuçlarını çok dikkatli gözlemlediğim, ketoyu çok iyi bilen doktorumla da tüm çıktılarını değerlendirdiğimiz uyumlu bir varsayım. Burada kaslar tamamen gitti demiyorum. Hepsi yerli yerinde. Sadece altını çizmek istediğim şey, hayatımı devam ettirebilecek kadar enerji ihtiyacı için kas dokusunun bir miktar kullanılmış olabileceği ihtimali. Ayva göbeği diye nitelendirdiğimiz alt göbeğin komple gitme durumuna bir ek daha yapmam gerekiyor. Yağ ve sistem bakımından olan kısmı bir kenara koyalım. Sıfır lif, hiç sebze yok, sıfır kazein, hiç süt ürünü yok. Bunların da etkisi var elbette o şişlikte. Bu bilgi de cepte dursun. İlerleyen dakikalarda hatırlayacağız burayı. İkinci senaryo, kan glikozu ve insülin artışına bağlı keton seviyelerindeki düşüş. Az önce bahsettiğim keton üretim sistemine ek olarak biz bu bahsettiğimiz beslenme şekillerinde karbonhidrat almıyoruz. Tamam, ama vücut bu müthiş sistemin işleyişini bizim dışarıdan şeker alıp almamamıza bırakmayacak elbette. Ne yapıyor? Glikoz ihtiyacı olan organlara tedariği kendisi sağlıyor glikoneogenez sistemiyle. Neydi bu sistem? 8. bölümde detayları var. İki yönlü olarak çalışan, yağdan ve proteinden glikoz yapabildiği gibi glikozdan da yağ yapabilen bir sistem. Ben yağa nazaran daha fazla protein tüketince glikoneogenez ile o yediğim fazla proteinler glikoza çevrildi. Kanda yükselen glikoz seviyeleri beraberinde insülin artışı ve tabii ki keton seviyelerinde düşüş getirdi. Ketosiste kalamadım. Her gün parmağımdan aldığım kanla süreç boyunca açlık tokluk kan glikozu ve keton ölçtüm. Kan glikozunu en düşük 73, en yüksek 93 olarak kaydettim. Keton seviyelerimde ise ortalama 0,3 ile 0,6 aralığındaydı. Ketosisteyim diyebilmek için neydi oran? 0,5. Yani ben hep sınırlarda dolaştım. Ketojenik beslenmede ne diyoruz her zaman? Karbonhidrat oranını artırırsan ketosisten çıkarsın, değil mi? Peki ya fazla protein yersen? O zaman da çıkabilirsin işte. Yemek öncesi 0,5 olan keton seviyem sadece et yediğim bir öğünden 2 saat sonra sıfıra düştü. Elbette metabolizmaya ve yağ makrosuna göre değişiklik gösterir. Bu rakamlar bende gerçekleşenler. Ölçüm cihazınız varsa kanda keton ölçerek kendi sonucunuzu görebilirsiniz. Üçüncü senaryo, keton seviyelerindeki değişim sadece glikoz ve insülin iniş çıkışıyla da sınırlı değil. Rakamlarla anlatıyorum. Karnivor yaparken sabah 9'da ölçtüğüm açlık kan glikozum 84, keton seviyesi 0,2 idi. Saat 11'de keton 0,4, 12'de ise 0,5 oldu. Buraya kadar bir şey yemedim. Sonra ilk öğünde sade yağ ile yapılmış 7 yumurta yedim. Üstüne de sade yağlı kahve içtim. Aradan 2 saat geçti. Ölçüm yaptım. Kan glikozu 84 çıktı ama keton 0'a düşmüştü. Yani yediğim öğün kan şekerini ve insülini tetiklemediği halde yine de keton seviyesi düştü. Ne oldu peki şimdi? Demek ki keton düşüşü sadece glikoz ve insülin tetiklemesine bağlı değilmiş. Bunu da görmüş olduk. Dördüncü senaryo, kanda keton görünmemesinin sebebi idrar ve nefesle atılım. Ne oluyordu? Kanda görülen ketonlar ihtiyaç doğrultusunda kullanıldıktan sonra vücuttan atılıyor. Bu atılım yolları neler? İdrar ve nefes. Detayları 30. bölümde bunların.
Özetle kandaki düşük seviye idrarda fazla atılan keton yüzünden de olabilir. Bu da bir ihtimal. Bu ihtimal doğrultusunda şu detayı da söylemem gerek. Ben kanda keton ölçtüğüm sırada idrarda da ölçmüş olsaydım cevap yine de net olamayacaktı. Neden? Çünkü idrar test çubuklarının sonucu objektif değil, subjektiftir. Başka bir deyişle idrarda keton var mı yok mu? Pozitif mi, negatif mi? Bunu gösterir. Kandaki gibi sayısal değer göstermez idrar test çubukları. Süreç boyunca ketosiste kalamamamın ana nedeni bu senaryolardan hangisi veya hepsi birden etken mi %100 emin olmak mümkün değil, ancak olası sebepler bunlar. Kan tahlili sonuçları ve kolesterol konusuyla devam edelim. Burada anlatacaklarımın tamamı uzman kardiyolog doktor ile birlikte yapılan değerlendirme sonucudur. İlk olarak şunu söyleyeyim. Açlık, kan şekeri, insülin direnci değerleri olması gerektiği gibi gayet iyi. Merak edenler için rakamları açıklamalara bırakıyorum. Bu beslenme tarzındaki esas tartışma yaratan konu kolesterol. Karnivora başlamadan önce yaptırdığım ketojenik beslenmeye ait kan testim ile karnivor sonrası kan testinin rakamları. Toplam kolesterol 266'dan 467'ye, LDL 171'den 350'ye, HDL 67'den 91'e çıktı. Trigliserit ise 72'den 59'a düştü. Ben her ne kadar yeterli yağ alamadım desem de süreçte enerji ve çıktı bakımından zorlansam da biyolojik açıdan kan tahlilim tam bir karnivor sonucunu gösteriyor. Bu rakamları gören ve yıllardır süregelmiş ezber bilgilerle değerlendirenler bakımından tablo tam ilaçlık, ama benim için değil. Kötü kolesterol diye adı çıkan LDL'nin rakamındaki artışın arka planını anlatıyorum ki 12. bölümde de daha detaylı bulabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz tablo benim ketojenik beslenmedeki lipoprotein profilim. Yani LDL alt kırılım testidir. Özel laboratuvarda yaptırdım. Yurt dışına gitti kan. Çünkü henüz Türkiye'de yapılan bir test değil bu. LDL çatısı altında 7 ayrı bölüm görüyorsunuz. Bu bölümler LDL'nin parçacık boyutlarını gösteriyor. 1 numara en büyük tehlikeli olmayan, 7 numara en küçük tehlikeli olan parçacık gruplaması. Büyük ve hafif partikülden küçük, yoğun ve ağır partiküle doğru 7 farklı boyut ve aralıkta LDL'ler bu kanallarda, bölümlerde yediğimiz besinler doğrultusunda konumlanıyor. Standart bir kan tahlili yapıldığında çıkan LDL rakamı 1'den 7'ye tüm bu bölümlerin içindeki toplam partikülleri gösteriyor. Ancak hangi bölümde, hangi boyutta kaç tane LDL var bunu göstermiyor. Örneklendirelim. Büyük bir tatil köyü düşünelim. Gün bitti, tüm aktiviteler durdu. Deniz kenarındaki içi hafif ve büyük plaj topları, golf sahasındaki küçük ve ağır golf topları, orta büyüklük ve ağırlıkta bulunan basket sahasındakiler, voleybol alanındakiler, pimpon masasındakiler, tenis kortlarındakiler hepsini topladılar ve bir sepetin içine doldurdular. Büyüklü küçüklü farklı ağırlıklarda toplam 7 farklı çeşit top var sepette. Hepsini tarttılar, bir rakam çıktı. Peki hangi toptan kaç tane var sepette? Çıkan rakam bize bunu gösteriyor mu? Hayır. Aynı şey işte. LDL parçacıklarını 1. ve 2. kanalda yoğunlukta, 3. kanalda biraz yığılmış görüyorsunuz. 4, 5, 6, 7 ise boş. Bu ne demek? LDL parçacık boyutları plaj topu gibi büyük, hafif, damar tıkamayan cinsten, yani zararsız formu. Eğer tablo tam tersine olsaydı, parçacıklar 5, 6, 7'de birikmiş olsaydı ne diyecektik o zaman? Küçük ve ağırlaşmış golf topu gibi aynı. Parçacıklar hasar görmüş, oksitlenmiş, damar için tehlikeli hale gelmiş. Plak oluşumu, tıkanma, kalp hastalığı riski var. Bu anlattıklarım tamam ama fizyolojik olarak ne oluyor da içeride bu partiküller büyüyor ve dolaylı olarak rakamlar artıyor, ona bakalım. MDPI ve The American Journal of Clinical Nutrition'a ait 2 link bırakıyorum açıklamalara incelemek isteyenler için. Çalışma diyor ki vücut kitle indeksi ile kolesterol artışı arasında ters bir ilişki var. Yani zayıf bireylerin uyguladığı düşük karbonhidratlı beslenme modellerinde LDL artarken yine düşük karbonhidratlı beslenme uygulayan obez kişilerde bırakın artışı LDL'de
düşüş görülüyor. Hangisi daha fazla risk altında? Bunu başka bir bölümde konuşuruz. Zayıf bireylerdeki bu artış Lean Mass Hyperresponder diye adlandırılıyor. Yağsız kütleye aşırı tepki verenler demek. Patolojik bir durumdan ziyade fizyolojik bir adaptasyondan bahsediliyor aslında. LDL seviyelerinin 320'lerin üstüne çıktığı, hatta 500'leri gördüğü söyleniyor ki benim de karnivorda 350 oldu. Tez şunu söylüyor: karbonhidrat kısıtlılığında glikojen depoları tamamen tükeniyor. Özellikle yağsız, kilosuz ve metabolik olarak sağlıklı bireylerde vücut enerji ihtiyacı için yağa daha fazla bağımlı hale geliyor. Bu noktada ihtiyacı karşılamak için sistem yağ yakıtı dolaşımını önemli ölçüde artırıyor. Neydi LDL? Bir taşıyıcı, bir araç, taşıdıkça büyüyor. Sistem içinde artan yağ taşınması çıktı olarak kanda yüksek LDL, yüksek HDL ve düşük trigliserit seviyeleriyle sonuçlanıyor. Tam olarak benim değerlerimle uyumlu bir çalışma. Vücudun enerji talebine verdiği bir yanıt, özetle çıkan rakamlar. 350 LDL'yi lipoprotein profiline göre değerlendirecek olursak birinci ve ikinci kanallardaki parçacıkların büyüdüğünü söyleyebiliriz. Nasıl? HDL ve trigliserit rakamlarına bakarak. Çünkü LDL ölçülebilen değil, hesaplanabilen bir değerdir. LDL alt kırılım testini karnivor sonrası tekrar yaptıramadım. Tek başıma bütçe olarak yetişemiyorum. Keza mikrobiyota testiyle de değerlendirmek istedim süreci ama en düşük laboratuvardaki test 20.000 TL'ydi. Kanal büyür, izleyenler abone olur, sponsor bulursak her türlü testi yaptırmaya hazırım. Mikrobiyota testini de şundan dolayı yaptırmak istedim. Genel olarak besin çeşitliliğinin bağırsak mikrobiyotası için önemli olduğu söylense de bazı çalışmalarda karnivor diyette bu çeşitliliğin sadece et tüketerek daha fazla artabildiği belirtiliyor. Peki geçelim şimdi fiziksel etki tarafına. Buradaki değişime baktığımızda -2 kilo, 61'den 59'a düştüm. -3 santim göbek çevresi, -3 santim bel çevresi, -4 santim basen ve göbek arası yağların toplanmayı en sevdiği yan bölgeler gitti. Aşırı bir kilom olmadığı için görünürde majör bir fark oluşmadı ama yine bir incelme oldu elbette. Öncesinde üzerimde hiç boşluk olmadan giydiğim kot pantolonumun belinde boşluk oluştu örneğin. Başka bir fiziksel etki, 2 kere keto rash dediğimiz ciltte döküntü sorunu yaşadım. Herkese ani geçiş yapmayın diyorum ya, ben yaptım. Tam terzi kendini söküğünü dikemez modeli oldu. Keto'da aldığım günlük ortalama 30 gram karbonhidratı birden kesince anında kendini gösterdi ama 1-2 gün içinde toparladım durumu. Yemek alışkanlığı tarafına bakacak olursak canım aşırı derecede turşu, kefir ve yoğurt çekti. Yani probiyotik, prebiyotik istedi bağırsaklarım, aşerdim resmen ve bunu yaşarken de dedim ki bir daha biri bana ketojenik beslenmede yiyecek bir şey yok derse ona karnivor yapmasını söyle. Gör bakalım ketoda yiyecek bir şey var mı yok mu? Bir diğer zorlandığım nokta bitter çikolata. 43 yaşındayım. Perimenopoz döneminde azalan progesteron seviyelerinin ihtiyaç duyduğu düzeye gelmesi için glikoza ihtiyaç var. Özellikle döngü zamanı 32. bölümde detaylarını anlatmıştım. Yiyemediğim zaman zaten geçiş aşamasında olduğum bir süreçte hepten strese girdim ve çok gergin, sinirli günler geçirdim. Tüm bunları koyalım kenara. Hiç mi pozitif etkileri olmadı? Elbette oldu. Pozitif fiziksel etkileri 7. günde ciltte nefes alma gibi anlık bir his yaşadım. Hani böyle mentollü bir el kremi sürdüğünüzü düşünün. Bir ferahlık hissedersiniz ya. Onun gibi bir şey oldu üst bedenimde, özellikle kollarımda. Hiç bağırsak sorunu yaşamadım. Hani bağırsaklar için lif şart denir ya, zaten öyle bir şey olmadığını biliyorum da deneyip tekrar onaylamış oldum. Keza denilenler doğru olsaydı kabızlıktan mahvolmam gerekirdi. Lif ne kullanılabilir ne de sindirilebilir. Ancak poso olur, boşu boşuna bağırsağa iş yükler. Aksini iddia edene veya seviyorum, yiyorum diyene de afiyet olsun. Keza ben de yıllarca yedim. Çok severim de zeytinyağlı, limonlu, taze taze ama artık bağırsaklarımı gereksiz yere yormak, karnımı şişirmek istemiyorum. Nadiren belki tüketebilirim. Kramp hiç yaşamadım. Tuz ve elektrolit alımıma dikkat ettim. Hafif bir beden, kefir, peynir ve sebzelerden gelen şişlik
tamamen ortadan kalktı ve asla bağırsaklarda en ufak bir gaz oluşmadı. Sıfır. Karnivor kısmını toparlayalım. Söyleyeceklerim tamamen şahsi görüşümdür. İnsan biyolojisi bakımından en doğru beslenme şeklinin bu olduğunu bilmekle birlikte hayatımın hiçbir döneminde bu kadar memnuniyetsiz bir beslenme süreci yaşamamıştım. Ben ilkel insan gibi bir doğaya doğmadım ki tercih ederdim. 16 milyon nüfuslu, havası pis, ortamı gergin, trafiğin insani şartların ötesine geçtiği, karanlıkta maaş uğruna kalkıp henüz uyanmadan zoraki işe gidilen bir sisteme doğdum. Bunların hiçbiri beslenme planı düzenlemesi için bahane değil. Gittiğim her yere yıllardır yemeğimi götüren biri olarak asla böyle bir şey söylemiyorum. Altın çizdiğim şey şu sadece: tahıl, bakliyat, meyve, şeker, paketli gıda, işlenmiş karbonhidratlar, hiçbirini zaten yemiyoruz. Bunları geçtik. Ancak bir baharatı veya ara sıra yenilen sebzeyi de bu kadar beslenme dışında tutmaya gerek yok diye düşünüyorum. Günümüzde tükettiğimiz sebzelerin neredeyse tamamı İnsan icadı. Ormana, doğanın içine girin, kendi kendine yetişmiş patlıcan göremezsiniz mesela. Bunlar doğal görünümlü, sonradan üretilen besinler. Bununla birlikte neyi, ne miktarda, ne maksatla ve ne zaman tüketiyorum, ben işin burasındayım. Değerlerime baktığım zaman da 10 senedir yanlış bir şey yapmadığımı teyit ediyorum. Diyeceğim o ki sürece başlarken Instagram'dan bittiğinde bu bölümü yapacağım diye bölümün sözünü vermemiş olsaydım İkinci günü bırakırdım. Düşük enerji, sporumu yapamamak, açlık hissinin ortadan kalkmaması beni olumsuz etkiledi. Karnivor benlik değil ama benlik değil. Sizin için gayet de uygun olabilir. Yapmaya niyeti olanlar için bu söylediklerim sizi etkilemesin lütfen. Bunlar benim yaşadıklarım. Eğer hayvansal yağlar, kuyruk yağı, ilikli kemiğin iç ilik kısmını yiyebiliyorsanız yüksek ihtimalle bendeki bu olumsuz etkileri yaşamazsınız. Ketovor, diğer adıyla keto karnivor beslenmesi. Karnivorla birlikte sebzelerden uzak kalabildiğimi ve bunların pozitif etkilerini görünce hem ketoya aşamalı bir geçiş olsun hem de azıcık bitkisel ekleyerek neler değişir bunu da görelim istediğim için bir ayda üstüne ketovor devam ettim. Karnivorda tükettiklerime ek olarak Jersey süt ile kendi mayaladığım kefir, o sütün kaymağı, yağlı olgunlaştırılmış peynirler, günlük yarım avokado, bir aylık süreçte toplasan 2 veya 3 kere zeytin ve çok az da zeytinyağı vardı. Yağlı kahvemi ise yine sade yağ ile yapmaya devam ettim. Ne oldu böylece? Yine ağırlıkta hayvansal besin zemininde kalarak fermente süt ürünleri ve sadece avokadodan, zeytinden gelen besin lifini ekledim. Ben ketojenik beslenmede avokadoyu çok sık tüketmiyorum. Senede birkaç kez yerim yemem. Ketovor'da bilinçli olarak ekledim yağ ve lif için. Karnivorda hiç bağırsak sorunu yaşamadım dedim ya. Burada işin içine günlük sadece yarım avokado lifi girmesine rağmen ne kadar düşük miktarda bir lif bağırsakları direkt etkiledi ve yavaşlattı. %100 bir kabızlıktan bahsetmiyorum ama iki beslenme türü arasındaki fark da az da olsa lif ekleyince birazcık etkiledi. Sırf et yemek çok böyle kuru kuru geliyordu. Bu besinlerle birlikte daha bir tazelik hissi yarattı. Günlük aldığım yağ miktarı 160-170 gramlara çıktı. Makrolarda yağı layığıyla doldurdum. Protein %20, yaklaşık 70-80 gram civarlarında kaldı. Full enerjim yerine geldi. Sporumu yapmaya başladım. Özetle karnivordan sonra kızgın kumlardan serin sulara atlamış gibi rahatladım. Vitaminlerde ise karnivorda aldıklarıma ester C ve kril yağı ekledim. Ketovor beslenmesinin kan tahlillerine yansıması karnivora kıyasla toplam kolesterol 467'den 414'e indi. LDL 350'den 302'ye düştü. HDL 91'den 92'ye, trigliserit 59'dan 88'e çıktı. Bu sonuçlarda yine uyguladığım beslenme programını doğrulayan neticeler. Aklıma takılan ve doktoruma sorduğum konu ise trigliserit oldu. Kefir, peynir ve kaymak eklemesiyle nasıl arttı o trigliserit dedim. Cevabı şu oldu. Önemli olan 100'ün altında olması. Trigliserit kan glikozu gibi saatlik değişmez. 3-4 günlük periyotlarda değişiklik gösterebilir ki hep aynı laboratuvarda yaptırdığın halde farklı sonuçlar görebilmen olası. Dolayısıyla 100'ün altı mı? Tamam dedim ve bu konuyu kapattım.
Fiziksel değişim tarafında peynir ve kefir ilavesiyle birlikte ayva göbeği artı 3 santim ile hemen geri geldi. Kenarda dursun, hatırlayacağız burayı dediğim kısım burası. Çok net bir gözlem. O göbeğin şişlik sebebi fermente ürünler. Artı yanlarda artı 2 santim, belde artı 1 santim fark oluştu. Kilomda yine 60 oldu. Şunu gördüm ki benim sistemim bu oran ve ölçülerde optimum seviyede, enerjik ve sağlıklı çalışıyor. Sürece başlamadan önce yaptığım araştırmalarda özellikle yabancı kaynaklarda uyku kalitesindeki artışa dikkat çeken birkaç kişiye denk gelmiştim. Bu sebeple hiç tercih etmesem de akıllı saatle uyudum. Fiziksel dinlenme süresini gösteren deep uyku, zihinsel dinlenme süresini gösteren REM uykusu ve kalan zaman light uyku denilen saat sürelerini not ederek yüzdesel oranda raporladım. Olması gereken rakamlardan aşırı uzak bir tablo oluşmadı ve fiziksel olarak da ketojenik süreçte uyuduğum uyku kalitemle arasında fark edebileceğim bir değişiklik yaşamadım. Konuyu toparlayacak olursam zorlayıcı olduğu kadar benim için öğretici bir süreçti. İyi ki yapmışım diyorum. Edindiğim tüm deneyimler, aldığım notlar, yaptığım ölçümler ve bu beslenme planlarını bilen uzman bir kardiyolog doktorla birlikte yaptığımız değerlendirmeler yıllardır biriktirdiğim ketojenik tecrübelerin üzerine ciddi bir bilgi birikimi daha ekledi. Ağzımıza attığımız her bir lokmanın basite alınamayacak kadar önemli olduğunu bir kez daha gördüm. Yediğimiz besinlerin arka planda biyolojik süreçleri nasıl etkilediğine günlük ölçüm değerleriyle şahit olmak, vücudun aklımızın alamayacağı kadar muhteşem bir sistem olduğunu tekrar hatırlattı. Özellikle keton üretim prosesinde belki kaynak araştırarak bile ulaşamayacağım canlı verilere tanıklık etmek ve bu konuda daha fazla tecrübe kazanmak çok kıymetliydi. Bu deneyim aynı zamanda önümüzdeki dönemlerde çekeceğim yeni bölümler içinde farklı konu başlıkları oluşturmama vesile oldu. Her yaşadığım süreç beni neden sorusunu daha fazla irdelemeye ve daha fazla derinlemesine araştırmaya yönlendiriyor. Zamanı geldikçe, çalışmalarım tamamlandıkça hepsini hazırlayıp sizlerle paylaşacağım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi sizleri kendim için en ideal olduğuna karar verdiğim beslenme planına ait menüyü hazırlarken karavan, kamp ve doğanın atmosferiyle baş başa bırakıyorum. Videonun başında yiyemiyorum diye bahsettiğim yağlar ama yenmesi gereken
bunlar. Yiyemiyorum, sevmiyorum. Sevmiyorum diye elbette çöpe atmıyorum. Doğadaki hayvanlar yiyorlar. Yumurtaya neden limon sıktığımı yumurta bölümünde detaylıca anlatmıştım. Arzu edenler oradan detayları bulabilirler. Şimdi size uygulamalı olarak karnivor, ketovor ve ketojenik öğün arasındaki farkı göstermek istiyorum. En temeldeki karnivor beslenmesinde ne dedik? Et, su, tuz. Bunu bir kenara koyduk. Bu en iyi eliminasyon tarafı. Ama bunun haricinde yine hayvansal besin temelinde kalınan farklı karnivor çeşitlerinden de bahsetmiştik. Şimdi yumurta, sade yağ, kasap sucuğu, peynir, kaymak, olgunlaştırılmış kaşar peyniri. Hepsi tamamen hayvansal. Bu karnivor. Bu tabağın içine zeytin koyduğum zaman azıcık ne olmuş oldu şimdi? Öğüne birazcık bitkisel besin girmiş oldu. Çok az. Şu an bu ketovor oldu. Yani yoğun sebze yok. Ben kalkıp da bu öğüne şu domatesi eklersem ya da işte alışık olduğumuz kahvaltılarda salatalık, yeşillik vesaire öğündeki karbonhidrat miktarı artmış oluyor. O zaman ketojenik beslenme oluyor. Ağırlıklı ketovor tarafından devam etmeyi düşündüğüm için ara sıra ketojenik beslenme, ara sıra sebze tüketeceğim. Onun için bu domatesi yemiyorum şimdi. Bu öğün tamamen ketovor bir öğün oluyor. Ne haber? İyi misin? Ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi öğünde hiçbir şekilde lif yok ve bağırsaklarda bir problem de yok. Yani ben aslında kanalın ilk 1. bölümünde bir cümle kurmuştum. Demiştim ki ketojenik beslenmeye başlamadan önce ilk adımda aslında doğru zannettiğimiz şeylerin yanlış olabilme ihtimaline açık olmamız lazım diye bir cümle kurmuştum. Bu tam olarak o. Yıllardır biz ne diye duyuyoruz ve biliyoruz? Lif yemezsen bağırsakların çalışmaz. Hayır, yok öyle bir şey. Bunun polemiğine girmeyeceğim. Lazımdır, değildir, işte ben seviyorumdur, benim ihtiyacım vardır. Afiyet olsun. Karnivor ve ketovor beslenmede de lif tüketmeden bağırsak sorunu yaşamadım ki ketojenik beslenmede de son dönemlerde bayağı bir azaltmıştım. Eskiden böyle çanak çanak salata yerdim. Son zamanlarda onu artık şöyle küçük çorba kasesine almaya başlamıştım. Bilinenin tam tersine bu öğüne esas lif ilave ettiğim zaman bağırsaklarımda yavaşlama oluyor. Çünkü neydi? Lif aslında posaya dönüşüyor. Dediğim gibi bunun polemiğine girmeyeceğim. Yemek isteyenlere afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.